sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a nabindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpaylinged itinagan nga Adeline. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak nga aldaw, kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Adeline manipod probinsya ti Benguet. Adda basit a negosyo kas maysa kadagiti agdadait wenno makuna at tailoring. Nagsina kami iti asawak gapu tadyak na anusan ti kinamamartek na. Awan anak mi iso anangampon kami iti anak matlaeng ti kabsat ko. Banag asaan mi nga inlimed iti ubing. Rugyak man ti agsalaysay idi adda na live-in ko. Iso ni James, tubo ti La Union. Naamamok daytoy babaan iti Facebook. Dandani makatawan met a nagaram sakbay asinong batak. Sina metlaang iti asawa ken addaan 5 nga anak. Sublian taman nga rod ti tawen 2018. Kastoy man dagiti pasama. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ay, gusto pala rita. Umay kanta mangantan. Nakaluto ako. Wala kay, mabiit langan daytoy, malmalpasan. Umay kan. Makauray ta kita, badbado. Lumamiisan ti indasar ko, pangaldawan ta. Wan, kita nalpasan. Ni Janine, saan ka di nga umay mangaldaw dito eh? Ay, jakman amo iti dayjay nga ubing. Mangan siguron ijay pagadalan da. Awan mat imbaga nga umay mangaldaw dito eh. Nala nga rod. Umay ka nga rod ang bakit. Tani, mabisin akon. Sapay nagimas dyan lutok a pangaldawan ta. Anya ayatiin lutom lakay. Pinikpikan, analaukan, itiutag. Oh. Aduman nga rodan timakan ko no kasta lakay. Ay, uwan na. Parehas na bakit. Asino ti kinasaritam iti cellphone? Ay, ni Carol akapsat ko. Apay ka na. Intaray da kano nila kay na iti ospital iti rabi. Kat aging gaita. Awan pa'y kano ti doktor anang asikaso kan kwa na. Agtir-tiritir kanon gapu iti sakit ti tiyan na. Ket, mapan ka kadi? Wen kaasimat ti kapsat ko. Amangan no di na amuter aramidan na. Gapu iti nalaos a panagdandanag na. Umayak mat nga rod. Agmotor tan, ang mapan iti ospital. Saanan lakay. Agbati kan dito eh. Aglugan akon iti jeep. Sana bale taas si daglaang mat iti ospital. Ala, ibatek latan ti motor. Ngam kuyugun ka. Sumurutak mat iti ospital. Ala, sikati makaam mo. Ala, agrubat tangarudan lakay. Apay no agawit ka pay lang bakit. Napuyatan kan. Siya kunti manguray ka ni Carol dito eh.
Ay, wan nga rod. Anyat orasan aya. Pasado alas 5 ni Tiagsapa. Ay, aldaw ka ayaman. Ang mabit na ang tawagak ni Carol. Damagak no sa dino ti ayanan. Iti kasta makaawit tamatan. Alang arod. Dito ka ba lang, tainak man, mangala iti kapita. Ay, sige lang kaya. Ay, imbaglaangan ta nakaturog matlaang ni bayaw ko. Ay, kaasimat. Anya nga ta ti sakit na. Apayakas na unay ti sakit ti tiyan amarikrik na na. Ada ka din na sakit bayaw. Nagawid labiit bayaw. Napanangala iti pagsukatam. Pasubli siguron day jay. Doktor! Nurse! Doktor! Bayaw! Bayaw, Arnold! Bayaw! Awanan ti asawak man ang Adele. Pinanawan na kami ni Arnold. Kasano kami paitan ka dagiti umbing. Patib karam ti pakinakam mo ading ko. Talaga akas ta tibiyag. Nasakit. Ngamrumbang aklunan tayo. Nga aging galaangan dito'y tibiyag ni Arnold. Ano, pagkalma ang tirik ng ading ko. Naskan asikaswam ti pan nakayawid ti bangkay ti asawa. Manang Adele. Maawatak ti maritrik nam. Ngam di ka agbalin analupoy. Naskan nga agbalin ka anatibkay. Panunutong dagiti anak mo, ading ko. Adan sa awag mo. Hello, anak. Anya, sana punno dayta. O apay, anya tayo pasamak. Ti katuga nga ka babae. Natay ka no matan. Anya. Kaasimat ni Carol, bakit? Naku namon lakay. Saan pa ila na itapon ti asawa na? Ngam na tayo mati katugangan na. Unay matlaki din agasgasat na kita nga gina. Ay, wan nga rod lakay. Agsak-sakit matkit dininanang ta. Pag-aamu tayon, akas di titurong na. Iso na lang ang tanag-sarunudang lakit din anata. Wan nga ron. Talaga di tayo mo. Naginggat ka ano tibiyag tayo dito yung rabaw ti daga. Isasi ka. Alwadam, nagiti kang kanem, bakit? Nang runa, kat ada historiyo, ada diabetic. Apay ngay asyak man ang tinapanan ti saritaan ta. Una, tadi mo matan-an na dan tibagin. Kanayon ka ngagpuyat. Iso kanayon mo't amarik na, ti pan nakaulaw mo. Ang nungay mapan ka agpa-check up. Tapno maamuan, no anya day ta arik-rik na am. High blood anemic kak nga rod. Iso akas jay. Wen, hanggang nasaysaya at matlang magpa-check up ka. Iti kasta, ikanda ka iti umno nga agas. Wento ka di lakay. Awan pa'y oras ko ita. Ado ti maaramid iti pwesto. Kanon to pa ngay? Inton naladawan ti amin. Ay, kamaudyanan na. Nalpas ko matlaangan ti repreperek a pantalon. Apay nga eh. Kasla maulawak matan. Ito gaw kumalpay. Ay, naglungkon. Bigla-bigla day siya. Ay, masapol kon samot nga agpayson ti mapan agpa-check up. Kanayon matan ti pan nakaulaw ko. Agpakuyog aktuman iti anak ko. Iti kasta, maamuak no anya da ito yan, amarikrik na. Auntie, Apay nga da ka dito eh, rabiin. mabisbisinak ka rod, auntie. Awan masida iji balay. Iso ngay malati wa.
Mga no, dapay nabati si Dayo. Apay, di da kaimbat yan. Saan nga rod, auntie? Ingkag kalung kita no dapay na bati. Nagluto mat ni uncle mo James itay. Ngam no awan, ag kita kalatan di taref ti lutom. Sige, auntie. Awan ngamin mailuto ije balay. Ala, ingkalatan ijay kusina. Ingkakitaan no da mailuto. Bakit? Agawid na pa ije laon yun. Ada ka no ipaaramid ni manang ko. Isupay, apakitaggadak. Ay katun alakay, awan parikot iti dayta. Hustumat, tapno adda itid mo kadagiti anak mo no dumawat dakan ka. Nang runa ita tapan nag-ieskwela manan. Adamot jay nada amang tad iti kasapulan ta. Anyang iti serbina nga adda ije abroad. No di na masuportaran dagiti ubing. Ay kat sa balilat tamot ano adda agapukan ka. Obligasyon mo matdayt na kas amada, lakay. Uwan mat kid ya. Agan anad ka dito ya. Di mo baybayan ti bagim. Kitayam dagiti kang kanem. Di ka agpuy-puyat. No adda di mo kabailan alagpasan. Ited mo kadagiti tauham ija shop. Wen ka di lakay. Awan rumbang apagdanagam kunak manan. Si kakit di ati agan anad. Nang runa iti panagmanehom iti motor. Agawid ka manan iti laon yun. Sigurado ang minalam tumanan ti panagiinom yu iti arak itay. Ugali na Agas ti bambanog ako nada. Ken pampaimas iti turog. Apay, nagawid gayam ni James Adel. Wana nang, adda ka no ipapaaramid ni manang na, iso ang nagawid pa'y laijil na unyon. Ay, kasta aya. Kunak no adda dito'y dagos mo. Dikit agmay-may sa kagayam ditaw. No kasjay amapan mo't ag-eskwela ni Janain. Wana, ngam okay lang. Ngamin sa anak mo't amatatao dito'y. Ijay pwesto ti ad-ad na nga ayan ko. Nang runa no aldaw ti Sabado kan Domingo. Ado ti agpadait no kwa. Ay, wana. Anong sanyo pailaang ti agyan dito'y? Aging gaamadanon manan ti check up yun, nanang. Ay, makaaw-awi dak nga rudan anak ko. Masikuranak mo't ngagtugtugaw latan dito'y. Saan amawat-wat dagiti tultulang ko? Saan pa'y amabalin nga agawid kayo, nanang? Nasken apalpasin nyo pa iti follow-up check-up yun. Sakbay ti panagawid nyo. No kayat yo, umay kayo ijay pwesto. Ay, sige. Sumuro taklaangan ijay pwesto. Agawid akto dito inton malmalam. Da kayo ti makaam mo, nanang. Ala, mapantayo nga rudan. Ay na. Aslam aulawak manin. Mabiit lang, nanang. Itugaw ko man pa'y biit. Day, apay. Agan ano ka, nakaw. Ay, masansan mat nga rudan ti panagulaw ko, nanang. Ag sakit-sakit ti tenged ko no ko. Ay, sus, kita amangan mo't no gapo day ta iti panagpuy-puyat mau. Narigat yak sakit ita panawan. Yung kalaangan nagpadoktor. Iti kasta, sana kumaro day ta marikrik nam. Auntie Adel, Ada ka mat, Jerome. umay ko man alaan ti impadait ko apantalon ko. Aywan. Napananan ngay day chay. Awan mo't dito yun. Ay, mabiit lang, tabiro ka ka. Uncle James ngay, sa dino ti ayan na. Awan, nagawid ijay la unyon. At akano trabaho na. Ay, kano agsubli ngay? Jakman ang mo. Agsublin to siguro malpas ti ko na ng aramidan da. At iti pantalon mo, kita man no sakto mo laang kan ka. Ay, sige man, tayo padas ko, ante. Uy, quality Mayat, ante. Eksakto ti fitting na. Siyempre siyempre. Ayos Magustwak launay. Ay, manungay gaya man, te. Alabay amon kaanakan. Ay, ilibrem? Wan,
Ay, wow! Thank you, auntie, ah! Hala, kasano ngay day ta mama? Sigun iti doktor, malaksi da diabetic ka. Natamaan pa yung tikidnim. Kan high blood ka pa eh. Wan nga rod Ngam anya nga tano agpa second opinion tanak ko. Agpa Anya? check apak iti sa bali a doktor. Ang mama, Sa anak amapnag iti imbaga day a doktor. Kasla saan mat asigurado iti ibagbagana. anya pa lang nga pamanagnag ti kayat yung ay mama. Makita mat dagiti results ti examination yo. Kompleto day ta. At ada magastusan kayo no agpa-check up kayo manan iti sa bali a doktor. Isupay nga igatang yo iti agas yo. Nagado a reseta ti akas. No natangkan mat ngamin ti ulo yo. No sinapsapa yo ko mati nagpa-check up. Naagapan adagos ti sakit yo. Ado ti bawal akanan yo. Tungpalan yo ti ibaga ti doktor. Iti kasta, saan ako maro ti sakit yo? Ne, apayan manang Adel. Lukmag mo day tawan no, manas. Jakman ang muading ko. Manas nga tan-a. Kaslakim mapsot pekit din ti panagkitak. Jak makabigbig iti adayo. Ay, kat agpa-check up ka ah. Nagpa-check up akon. Diabetic, high blood, kaskadak kidney failure kano ti sakit ko. Ay, sus. Day tanti bagbagakken ka idi pay laeng manang. Isumat lagayam amasansan ti pan nakaulaw ko. Malaksid anang ato ti darak. Nangato pa'y ti blood sugar ko. Kat ano sam ang aliklikan dagiti saan arumbeng akanam. Iti kasta, saan ako maro ti marikrik nam. Jakmet nga rod maiwasan no kwa. Nang runa no makakita ak kadagiti agkakaimas amakan. Kasla kayat ko akanin amin. Wen, ngam kontrolam ah. Kanoan niya timbawal ti doktor, saan mon akanan. Agtumar ka iti umno nga agas. Surutem ti panagtumar mo tapno agimbag ka manang. Hello, nakaawag ka mat, James. Wen, bakit? Di mo mat ngamin sungsong bata nagiti chat, kan text ko ken ka. Manong aldawan nga umawawag ak. Ang italasong batam ti awag ko. James, Apay nga akas deti na udi at chat mo kanyak, bakit? Apay, adamadi nga inaramid ko? pasensya kan. Ngam nasaysaya at sa sinatan. Anya? Be, apayan? Agan ano kan, bakit? Apay, adda ka di mo nagustuhan nga inaramid ko. Ibagam tapno mo. Awan, basta waswasan tan ti relasyon tan. Saan? Umayak itamat lang di tadagos mo. Agsarita ta. Awanak iti dagos ko, James. Nakabakasyonak ita dito lugar mi. No kayat mo, mapan mo alaan dagiti kagawaam iti dagos ko. Ipasabat ko kinni janin titulbak. Anya? Ngem Adel. Apay akastat kalakanakan kati mangisina kanyak. Iti anya aga po. Adda sakit ko. Kadyak kayat ti agbalin apabigat to kan kainton agapsutak. Iso apang nga asim tadi kan agpakpakita kanya. Ngem, di mat nagkinarita. Nga agbinulig ta iti rigat kan lamay. Wan, ngam karila ang daytay tinagbaetan ta. Ngamin, saan tamat apudpud no nga agasawa? Ha? Nataer ka. Iso nga amok anala kakalaang amakasapol iti babae apangibaw ingam iti ayat mo. Sana. Amumat nga ayayatan ka. Di mo kumamit aramidin kanyak ti kastoy. Pangasim. Sana bale, tagayim talat tamot iti social media. Saan ka nga i-block iti Facebook wenno Messenger? Tay sumat nga rod tinagamamuan ta. Sorry talaga. Pasensya kan. Ngampot den tan ti relasyon ta. Mama, apay no ipandakalangan ni Diyo ospital. Madanagan ako ni ti kasta sa Adam. Awan ron ba nga pagdanaga manak? Okay, aklang. Kabaulak pa man. Wen kabailam ko nam. Napigsa ti panunot mo. Ngam panagkunagkat saanan akabailan ti bagim.
Sigamat lang ti marigatan no kasta, mama. Ay, iyawat mo man ket iti agas ko. Patyak apumipyamot lang ang daytoy apaman ang makatumarak iti agas. Oh, adtoy. Adtoy ti danom. Agyaman na kanak ko. Awagak ni Auntie Carol. Tano saan pa lang apumipya ti marikrik nayo. Ipanda kayo ni hospital. Sanan ko nakmat. Sige, tama pa anak pa iti silat ko. Iturog ko lang ang daytoy. Tulong! Ni mama! Natumba! Lola! Anya agay ti ko na ti doktor kaanakan. Kumusta ni Manang Adeline? Adda ka di matla ang nagbaliwan na? Ay, kaasi ti apo. Ada ka numat improvement na, auntie. Barang no makariingan iti unag ti 24 oras. Nala, di ka agdanag. Amok alumablaban ni Manang. Patsak nga agreing matlaang. Mamati asaan abaybay anti apo. Anti. Tinasayaat. Agawid ka pailaang wan. Iti kasta, makainana ka. Siyak pailaang timang bantay ka ni Manang. Sige, auntie. Sublatan nagtumat lang intun rabi eh. Iti kasta, maasikasok mat ni Nanang. Amangan numaliwayan na dagiti agas na, kat anya pa'y ti mapasamak ken kwa na. No kasta. Duang aldaw nga awan puot ko. Wen Manang, epekto kano ti panakay tupa iti ulom iti semento iti natumba ka. Ngimato nga ti blood pressure mo, iso na ulaw ka. Ni Janine. Sa dino ti ayan na. Pinaawid ko pailaang. Iti kasta, makainanamat. Sublatan naktumanan inton rabi eh. Ni Nanang. Sa dino ti ayan na. Pinanawak kita'y agsapay jay dagosyo. Kasta unay ada nagnaken ka. Saan ang makaigna? Di kaya't nakatumay ditoy. Isuuna lang, ta saan mata mabalin. Mabit lang adawag ko Manang. Song batak lang ang biit. Hello, Janine? Auntie Carol, ni Lola, marigatan ka nung nga umangas. Anya ti aramidag, auntie. Mabit lang, awagak ni Manong mo a Jerome. Da kayo ka dito, anak ti pasyente, ma'am. Dok, kumusta ni Nanang? Ladingit at hanggang talaga siguro nga aging galangan ni Jetty Biag na. Kanya. Inaramid niya amin nakabalan mi tapno may spal mi ti pasyente. Ngam talaga atin ang kabalan pa eh. Ma'am, makipagladingit kami. Ala, bagkata mo ni Antim, tay patugaw mo iti wheelchair, Jerome. Un, mami. Oy, anya, komportable ka di iti wheelchair mo, Manang? Uwan. Agyamanak. Nasakit latisaka. Kasla kayat na anak ka nga to. Ang kabailam ka di nga ibturan ti ut-ut na. Kapilitan Kayat ko matamakitan inanang. Sakbay may tapon. Manang, Mapantayon. idoron mo ti wheelchair ni Antim, Jerome. Un, mami. Unay matlakit din nagasgasat mo nanang. Dinak matlakit din na uray mo ari ti ospital. Sakbay ti ipapanaw mo. Makipagrik na iti ipupusan ni Nanang. Adeline. James. Un. Nakita ti post nakatagkan ka. Iso ngay mayak. Kumusta kan?
Dakkel tikin mo to nga ma. Wan nga Rod. Talaga siguro akas to'y tigasot ko. Siga, kumusta ka matan? Agyang manak, iti umay mo. Awan na niya man na. Okay ak lang, mat. Manipot si ninahandak. Diya ko nagarampay iti sa bali. James, Aging ka ita. Siga pa'y latipit-pitik to'y pusok. Ket numan nugot ka. Kaya't ko nga ituloy ti ayan-ayat ta. Si sasagana ak amang aywan kan ka, Adele. Iti agdama ket lumablaban pailaang iti sakit ko a diabetes ken kidney disease. Kaasi ti Diyos, medyo okay matan ti kasasaad ko ita. Saan akas iti sigod a nakaidda aklaeng gaputa na sakit ti entero a bagbagik. Ti may sapay a pagyamyamanak adda dagiti kakaanakak, adda ti ipag ko, adda ti kabsat ko, ti anak ko ken kang runaan iti amin adda ni James a mangay aywan kanyak. Pagsisinnublatan dakpiman nga ay aywanan. Jak amuno kaano asublyan ti Diyos tin pabulod na abiyag kanyak. Ngam ikarkararag ko asapay kuma, taik kan nakpay iti naunday a panawen, tapno makadanak dagiti ipatpatag ko iti biyag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Adeline. Ken ka pagayam, Adeline. Amok anasaya at kaatao, iso nga adumat nga rod ti mayat at tumulong ken ka. No maipapan ka dagiti napukaw akamang ti pamilyam, nang runa unay ti inam, talaga siguro nga aging galaangan ijay ti inted ti apo abiyag na. Nalabit nga adda na pinpintas agasat nga agururay kada kayo a pinanawan na. Awan mo't dakas na nga agsinnublan kayo ka ni James, no lakit di tapudno nga ay ayatan na ka. Itultuloy mulat ti kumararag iti Diyos, patsyak adi nakabaybayan. Ad-adda kumaapatib garampay ti pamatim kinkwana, ngamin awan imposible iti Diyos. Italak mo amin kinkwana para iti pannakaagas mo. Alakastan pagayam Adeline, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.